simhloniphe ukuthi hayi uliqhawe baba ubudumula ngamakatani ngesikhathi sakhona lapha ulathe emhlabeni kodwa namhlanje sifuna ukuthi sikuvalelisa sidubule ngembhobho kuyiyo phela indlela yokukuhlonipha njengeqhawe bathandekayo othini nginicebise njengoba ngijayele ukucebisa abantu yonke indawo lapho engihamba khona ukuthi ningethubi akulamuntu odutshulwayo nxa ule BP kumbe unethukela uyakwanisa ukukokotela umuntu oseceleni kwakho kumbe uhlale phansi khona kuyakusiza ukuthi ungethuki kakhulu indawo yonke lapho engihamba khona njalo ukuthi ngingacelebisa njalo kodwa nxa sesidubule khona abantu beseduze lapho engicede khona ukubeka last week omuntu kuyisiweek thukile kodwa bengimcebisile ukuthi hayi qine hlala phansi mawuphansi kwethuba sizatshela lesi isikhathi majaha lanagqoke iyunifomu valelise iqhawe lethu ngokudutshulwa kwembhobho. Up. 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 Wait, what is it? Left hand please. Up. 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 Very good. Present. Up. Number one, fire. Number two, fire. Number three, fire. Siyabonga siqhubekela phambili ngeprogram yethu sicelebrate phela iqhawe lethu sicelebrate iqhawe lethu sesifike esikhathini lapha esifuna ukuthi sehlise khona umzimba weqhawe sesizabona umzimba weqhawe usehla sijikele ithuba leli kwabe Kingdom. Sivalelisa iqhawe lethu isehla silivalelisa laphana GPS Batu bafuna insika Siyabonga ezandleni badala impululu lenkwelo kuyavunyelwa lele silibona libuya livela kuZimbabwe National Army libuya no Major Mtape
kulandela iZimbabwe Republic Police iza laphana ukuzohlonipha ngesaluti yayo. Bathi ngumafukufuku nyezomunye laphana uthi ngiqabuko hayi unkomo yimi nalomanye la sisesikhulu unkomo yini bathandekayo. Sesibona elivela kuZimbabwe Prison and Correctional Services liloba laphana. Nansi salute vela kuZimbabwe Prison and Correctional Services. Hayi singachaya imbulule engcono bathandekayo. Sacela ngazi ukuthi likhona ililuba elivela kuma musician kumbe representative efuna ukubuya izohlonipha evela kuma musician any representative ema musician eseduze yayithi flowers khona apho izofaka iflowers. Abahlabelela de besebenza layo mfowethu kulama flowers aseleyo phansi laphana umhlabelo loyo wathi kahambe flowers abuye ezohlonipha.